Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, nú ætlum við að reyna að skilja þá atburði sem eru að gerast á Íslandi og að er að skekja Grindavík og þá ekki nóg að reyna að skilja samfélagið, þetta verður að skilja jörðina sem að samfélagið byggt á og það eru hafa verið náttúruhamfarir í Grindavík og getur orðið meiri og hann komin hingað Halldór Geirsson, jarðeðlisfræðingur til þess að hjálpa okkur. Góðan daginn. Þetta er velkomin. Hérna, ef ég má bara spyrja, hvað er það sem er að gerast í Grindavík og þá er ég hugsa bara þessar sprungur og ég var að tala hérna á það við mann sem var að fór í húsi sitt sem hafði dunkað metr en hann eiginlega áttast ekki á því sko af því að það var allt eiginlega eins nema hafði bara ferst til munir inn í húsinu en það var ekki að sjá þannig að þetta er undarlegir atburðir. Hvað er það sem að hvað er að gerast? Já, það sem er að gerast þarna er að það er að myndast svokallar kvikugangur. Þannig að þetta er svona, ég getur sagt, strúktur í jörðinni sem að er lóðréttur og myndast í raun og veru fyrir öll eldgos eða langflest eldgos, þá þarf kvikan að finna sér eitthvað leið og hún gerir það yfirleitt eftir svona blaðlaga gangi, þetta er sem að taki tímarit og haldi því upp á rönd og þá er þessi gangur að vaksa þarna undir og hann vex bæði með að kvikan fer grinnrókurinn í honum og svo gildnar líka gangurinn. Mm. Og hann byrjaði að myndast þarna á föstu daginn, fimmlítið daginn og myndaðist bara alveg ótrúlega rætt, mikil aflöfin sem var þarna stuttum tíma. Mm. Það vorum hérna með manni í gær sem var hann en Lísins og hann var í rektinni með síni sinni, þeir voru reyna að halda áfram. Já. Og þeir áttu þessi á því að þetta var eitthvað sko meiri í gangi þarna heldur en bara væri hægt að máta við nokkuð, þannig þeir fóru bara upp í bílinn og kyrðu út úr bænum. Já, já, ég held að það verið bara mjög eðlilega og góð viðbrögð. Og þegar svona kvikugangar myndast að þá sígur sem sé á yfirborðið, þetta er svolítið svona flókið aflöfuna mynstur sem verður á yfirborðinu, þannig að það myndast sigdæld yfir miðjum ganginum, en til hliðar við gangin þá verður mikið færsla til hliðar, og líka örlítið upp, þannig að þetta getur kannski rugla fólk þegar að skoða gögn því að sumstaðar sjást mælistöðar eða mælugögn sína kannski eitthvað landris og sig og öðrum stað og það getur verið svolítið ruglandi að rýna í þetta, en stóra myndin er samt svo að það er þessi mikli sigdalur sem er að myndast þarna. Hann er ekki þannig að út af því að það kom kvikan inn, svo fór hún og þá dunkar þetta, það er ekki þannig. Nei, alls ekki, þannig að kvikan er þarna þetta undir og áframaldandi mælingar, GPS-mælingar og gerfin þetta mælingar sína að gangun er ennþá að vaksa, það er ennþá færslar á stöðum sem að kannski, núna erum við talum kannski 1, 2, 3 cm á dag, en þetta var, færslarnar voru meir en meter, 100 cm, hann að daginn sem að meði hlutin myndaðist. Mm. Þannig að það er ennþá að flæða inn kvika, það verið allavega einfaldasta tólkun að sé að flæða inn kvikan í gangi. Já, hann getur náttúrulega bæði að vera að stækka til hliðana og kvika líka verið að koma nær yfirborði. Gerir bæði og bæði veldur þrýstibreytingum sem valda síðan þessum hreyfingum yfirborði. Þannig að það er nú einu ástæðanum til dæmis af hverju það er ekki verið að hleypa fólkinn í bæinn að því að mælingarna sína það er einfallega bara ennþá að streymen kvika þarna og hann gangurinn gengur þarna beint undir bæin eða norð-vestur hotnið að bænum. Mm. En í dag var, og í gær, var fólki hleypt inn að ná einhver 7 mínútur hlaupin í húsið, sagði eitthvað. En svo var því hægt að því að það voru gasmælarnir sem sögðu. Hvað er það? Er það merki þess að kvika sér komin nær yfirborði? Já, svona þessi kvikuguð sem er verið að mæla, sem er þá kannski, ég veit ekki alveg nákvæmlega hvar mælarnir eru staðsettir sem við stofanum með, en það er þá brennisteins tvíóxíð sem er yfirleitt mælt. En þá hlýtur að voru komin svolítið nálægt þegar þú byrjar að finna lyktin að henni. Já, það er ekki við sem að víst að maður finna endilega lykt. Sko, en mælarnir finna. Já, mælarnir nema eitthvað og hérna þá
þetta losta nú ekki úr kvikunni fyrir hún komin svona tiltölulega nær yfirborið þannig að það myndi ég segja bara full ástæði mitt til þess að góða afgörðin að rýma bæinn og kanna betur hvort það sé áframhald á þessu merki eða einhverjar breytingar eða hvort þetta hafa verið eitthvað tímabundið bara. Er þetta klár merki að það muni gjósa eða eru bara oftar en ekki að svona kvikugangar myndast sem ekki rata upp á yfirborð? Já, þetta góð spurning. Við höfum dálítið tölfræði svona kvikuganga og hvort að það verði gosið ekki. Skemmst til þess að líta eru atburðnir við Faradalsfjall. Þar eru búin að hafa þrjú eldgos en fjóra ganga sem hafi myndast. Þannig að í desember 2021 var gangur sem myndast sem náði ekki til yfirborðs. Í Kröflu eldum þá voru fjölmargir gangar, ég kann nú ekki töl á þeim, en mun færi gos þannig að og fór í raunverki gjósa þar fyrir nokkrum árum eftir að gangarnir fóru að berast þar jarðskorpuna. En nokkrum árum, er það þá er það gjósa úr gangi sem að kom fyrir mörgum árum? Er það þá nýrgangur sem að myndast? Já, hugmyndin svo að þá myndast nýrgangur og þeir eru ekki neitt sérstaklega breiðir þessir gangar, þeir eru svona upp í að vera nokkri metrar og það mat sem við höfum að þessum kvikugangi sem er þarna undir Grindavík og nær upp í það sem heita Sundnúkar og það er aðeins lengra. Matið er að sá gangur sé það bil 3 metrar og breytti eitthvað svoleiðis. Og ef maður ferðast til dæmis ég segjum bara Austurlandið eða víðar, þá sér maður oft þessa ganga svona standa út úr landslæginu. Annars er maður með svona tiltölulega lágrétt hraunlög og svo koma eitthvað svona lóðréttir strúktúru sem að margir kannast við og þetta er svona eitthvað stærðagráðinni oft 1-3 metrar á breytt. Þannig sem þetta, er þá gömul nærgos sem ekki náðu upp. Já, gamli gangar, eitthvað af þeim gætu hafa náð til yfirborð þarna á Austurlandi. Við bara vitum ekki að því að það er búið að rofna ofan yfirborðinu og ef það hefur komið hraun upp þá er það bara farið, sko. En segjum að það gjósi ekki. Hvað líður langu tími það, umgætilega þetta að segja, já, það mun ekki gjósa. Þetta er svona gangur sem að náðu ekki að verða gósi. Já, og þar eru líkil upplýsingar tengjast þessum jarðskorpuhreyfingum að meðan að það eru eitthvað hreyfingar og merkjum að sé að kvika að flæða inn en þá eru verulega aukna líkur á að koma upp gos. Svo þegar hreyfingar hætta þá er langlíklegast þá sé bara hætta að flæða kvikinn í ganginn og þá tekur hann svolítið tíma að storkna og hversu langan tíma það tekur fer eftir þitt gangsins og hversu heitt grandbergi er í kringum hann en efsti hlutin á ganginum storknar tiltölulega fljótt ef þetta kannski segja minnst þið 30 metra breiður gangur, þá storknar hann á nokkur vikum efsti parturinn á hann. Þannig ef ekki gís, eða mun ekki gjósa bara á næstunni, að þá er hættu ástand í Grindavík fram á næsta ár. Já, það má alveg gera ráð fyrir því að það sé hætt ástand eitthvað áfram og líka út af öllum sem brotarhefingum sem eru í bænum, þá þarf örugglega bara að skoða húsin sérstaklega og hérna bara fullu þess að segjum að það sé örugg fyrir fólk að búa í þeim. Já, þá skulum við ímynda okkur það að það gjósi ekki því að það breytist alltaf öllu eða gísarna og þá kemur raun og það getur alltaf bara kveikt í húsum og guðmátt okkur ekki. Segjum að gjósi ekki og það er hérna að því að vera að tala sigdalana sem hefur dunkað svona niður og fólk sem er komið þarna segir að það sé bara umtalsverða breytingar á milli daga að hann er svo að hann hafi dunkað en hann sé bara ennþá að dunka sko. Já, það er ennþá töluverða hreyfingar þarna á þessum misgengjum og hluta til út af því að gangurinn er ennþá að þenjast út og það er bara ennþá að síga niður efri hlutin og hluta til er þetta eitthvað bara viðbrað sem sé á efstu hlutum miskingina sem að mynduðust á reynu verið þegar hreyfingarnar voru mestar. En við svo sem, og fólk kannski hefur oft komið í svona sigdali, kannski án þess að þekkja það til dæmis bara þingvellir. Gott dæmi sigdal. Hann er alveg ógnar stór. Hann er ógnar stór. Hann er meiri 4 metra, sko. Já, aðri sigdalir eru til dæmis bara við Helgafell hérna, sem við Hafnarfjörð. Þar er
sýtalur og þetta fylgir langflestum þessum eldstöðum sem, að, sem eru hérna á landinu, einhvers konar sýtalir. En ef, hérna, ef að dunkar landið, hvert, þú spyrir ég bara eins og barn, hvert er það að dunka? Getur það bara alltaf áfram að dunka? Gæti þetta, er bara fræðilega möguleiki að þarna komi sko fjóra metra dalur eða djúpur sko eða, eða ég fylg meira? Sko, síið í þessum sigdölum helst í hendur við hversu mikið gliðnun er á ganginum. Þannig að meðan að gliðnunin er þessir, segjum, þrír metra eitthvað svo leist, þá á maður ekki von á að verði neitt mikið meira sig á yfirborðinu. Til þess að ef það þá að vera eitthvað margfalt meira sig, þá þyrfti að vera enn meiri reyfingur en voru enn meiri gliðnun sem gæti verið bara með meiri heildagliðnun eða þá að kvika komið þá grinnra. En það sem helst líka í hendur við hversu djúpt kvikan er, segir það helst í hendur við erum veru hversu breiður þessi sigdalur er. Þannig að... Vitið þið það ekki núna? Þannig að þessi sigdalur sem að hefur myndast núna, það eru yfirborðsprungur sem hafa verið kortlaðar, þar eru... Spannærin voru tvær breytir, það er annars vegar inn í bænum, þar verist vera svona frekar mjór sigdalur og svo er líka breyðari sigdalur sem spannar nokkra kílómetra og hann er þá hugsalega, maður veit nú svo mikið alveg tímasetninguna á hvenar hvað myndast sko, en þessi breyðari sigdalur geti verið kannski það sem gerist fyrst meðan kveika var tiltölulega djúft í ganginum og svo mjókkarinn eða ykkur leiti eftir þessum kveika leitar ofar. Þannig að, við sjáum á myndum, til dæmis það sem við sjáum gólföllin, fyrsta myndi sem að byrtist það sem að hafði bara dunkað rúma meter og það var kringum íþrótahúsi það sem að hafði bara fallið. Já. Það er þá þessi innri sigdalur. Já, það er þessi innri sigdalur. Sem við sjáum á myndunum. Já, hvað er þá hinn sem er þá hvað er að falla þar? Já, þar kannski sjást miskengin ekki auðvitað á yfirborði, þannig að ég veit ekki alveg hvað ég að segja, ég er svo sem ekki hort á það með landakorti, bara séð þetta á gerðutónlega myndum, en það er eitthvað staðar svona úti við Þórkvöldustaða hverfi, kannski aðeins utar í til austurs og svo vel út fyrir byggðina til vestur, sko. Og svo voru reyndar brotarhefingar með þessum atbyrðum sem náðu langlegin út á Reykjanestá. Það voru miskengi sem að færdist það líka. En er það þá að eitt hús getur dunkað um einn metr? Ég var að tala við manna það sem að svo það. En svo gæti sko miklu starra svæði verið að síga eitthvað en ekki svo mikið eða bara eitthvað? Já, náttúrulega svo, já, það minna sig í þessari sem sé breiðari sigdælt, sko. En það sem hefur náttúrulega mest áhrif á hús sérstaklega ef þeir eru á mörkum á svona blokkum. Já, það getur bara brotnað. Já, enda á ekki að byggja hús á mörkum á blokkum sem heita það misgengi. Já. Og þetta getur verið kannski erfitt að vita á byggingastíð en það er náttúrulega kannarlega sérstaklega vel hvar eru misgengin. Já, þetta benti nú Davíð Oddsson á í kostningabaróttunni 1982 í Reykjavíkurborg að mætti ekki byggja upp á Hádegismóum þar sem hann situr núna á skrifstofunni. Já, já, þar... Þetta var rökin þá. Já, einmitt. Þetta var í glabræði að byggja á sprungusam. Já, já. Ef ég myndi spyrja þig að því að þú ert hérna sérfræðingur í þessu, er það þannig að við eigum bara ekki að gera það? Þetta er... Já, allavega þarf að hann á byggingarna þá þannig að það er þóliða. Japanir til dæmis, ef ég hef heyrt, þótti ég sé nú ekki byggingarverkvæðingur, en ég hef heyrt að þar eru ákveðin mannverki byggði yfir sprungur, en það sé þá reynt að gera ráðferið í. Og svo getur maður líka hugsað þetta á annan hátt, sem er bara hver er líftími byggingarna og hver er, ef að... Og hver er endurkomi tími svona atburða? Þannig að ef við segjum endurkomi tími svona atburða á akkvara þessum stað, síðan stærri gráðinni nokkur þúsund ár, þá er það margfaldur líftími þessara bygginga sem við erum að byggja. Já, og það er á við til dæmis eins og Grindavík sem er á hrauni sem er rann fyrir 2000 árum. Já. Og það er reyla erfitt að sjá fyrir sér hvernig maður metur þá áhættu. Það voru 5.000 ár sem að liðu þangatilega gaus í Helgafelli og í Vestmannum. Já, já.
það er ekki að það reiknit inn í sko áættum að á svona venjulegu lífi. Nei, nei, en endur komið tíminn á þessum atbyrðum er nú yfirleitt meiri heldur en líftíminn á þessum strúktur. Þannig að þetta er svona að fer eftir í hvaða sín fólk hefur á tíman. Herðu, en hvað þessir atbyrðu sem að er að gerast, þetta er náttúrulega ótrúlega dramatíst að sjá þetta. Það er náttúrulega fyrir okkur á Íslandi að séu allir grindvíkingar séu og flótta undan landinu. En þetta er líka fréttir erlendis af því að þetta er náttúrulega sérstakir atburður og snerta náttúrulega alveg svo eigafjalla gósið að það sé fjall sem að getur stoppa flugum fyrir þetta einhvern veginn tengist svo mikið sko nábíl okkar við jörðina og náttúruna og hérna hversu eru við megnuð og þannig þetta er alltaf stóra fréttir. En svona jarðfræðilega það sem er að gerast í Grindavík, hvað er þetta svona, hvað við segja, algengur atburður í? Jarðskorpunni. Er það hverstaslegt? Já, það, við hugsaum um jörðina í heild, þá verða nokkur ganga eins gott á hverju ári, mismyndi stöðum og kannski þannig að mörg eldgos allavega, það er eitthvað konar ganga eins gott sem að fylgja þeim, þekkt dæmi frá Hawaii og stöðum í Afriku og víða og svo erum við líka með heilmikla eldvirkni bara á hafsbotni sem að fylgi líka svona ganga innskota eitthvað leiti en þar er bara ekki mæltæki til þess að fylgjast svo vel með því. Þannig að þetta er kannski algengara heldur nokkur óar fyrir. En á Reykjanesinu sérstaklega þá verðist þessar gosrinnur ganga yfir með svona um það bil 800 til 1000 ára fresti. Og svo sem ýmislegt sem bendir til þess að við séum í upphafi slíkrar hreinu við erum alltaf búin að vera með þessi eldgos í Faradalsfjalli og þetta landri sem að var í Svartsengi eða undir fjallinu Þorbirni á safnast þeirri kvika sem er einhver hleypur inn í gangin. Það var fymti slíki atburðurinn sem átti sér stað síðan 2020 og sem sé komið fimm innskot þar síðan 2020, það var líka búið að vera innskot í þess við köllum Krísuvíkur eldstöðu kerfið. Og svo að þessi ganga eins gott og eldgos við Faradalsfjall og eitthvað svona vísbendingar líka um ummerki eða sem sé kvikur hefingar hugsalega lengur út á Reykjanesinu, sérstaklega árið 2020. Þannig að allur skæin sýnir þess merki að hafa fengið það sem að ég stundu kallað möttulskot, það verið sem sé aukin púlsa kviku sem hefur komið úr möllinu. Aukin púlsa kviku, aukin magna kviku sem hefur komið úr möllinum og undir skagan. Og núna eru... Svo býður eftir ég að komast upp. Já, býður eftir ég að komast upp eða eitthvað rásir meir og opnar en áður og við svo sem þekkjum þetta úr jarðsögunni svo erum þetta lumað þessi endurtekninga á þessum goshrinum sko. En það er í sjálfu sér samt áhugavert að sjá hvernig virknin einhverju leiti færist milli kerfa, sko, þannig að þegar það er ris á einum stað þá virðist vera minni líkur á risi annar staðar og rólegar á einum stað, þannig að það lítur út fyrir eins og svona vera að leiða líkur að því að þessi kerfi séu tengt einhver staðar djúft onni eða jafnvel undir jarðskorpunni í möllinum. Að þar séu eitthvað konar svona vökva þrýstingstengingar milli eldstöðu kerfana. Þannig að þegar kvik og auðvelt með að leita upp í eitt kerfana að þá sé aðeins meiri slaki inn um einn og kvik er náttúrulega bara eins og hveran og vökvi, hann fer bara þar sem er auðveldast að flæða. En er það ekki þannig að þegar það verður svona eitthvað hvað þið kallir það, spennulósun á einu beltinu, Að það íti á að það þurfi að losna spenna annars þar. Er það þannig að þetta sé, kannski ekki alveg svo dominó, en samt svona þannig virkni að ef að hérna, gerist eitthvað við Faradalsfjall, að þá eiginlega sé byð á því að það verði einhverju sambarleg spenna losna út í næstu kerfum. Þetta er ekki góð leið til þess að sjá þetta fyrir sér. Jú, þetta er í sjálfu sér ágætt leið. Það sem kannski flækir málin er að eldstöðakerfin á Reykjanesinu, þau eru svona skástíg eftir flekamótum, það er þessi tveir jarðskorpuflekar,
Norður-Amerikum leikin og Evrasíu leikin og eldstöðakerfin eru þarna á flekamótunum en þau eru skástig, þannig að þau fylgja ekki alveg flekamótunum. Ef þau myndu liggja raunveru lína eftir flekamótunum, þá væri þetta samband alveg auðljóstir raunveru, þannig að ef eitt myndi gefa eftir, þá væri líklegra næsta myndi gefa eftir. En þar sem þau eru svona skástig, að þá þarf ég raunveru að vera ákveði bil á milli þeirra. Og kannski, nú svo sem eftir að skoða betur, en kannski er þessi stærðagráða bili eins og frá Faradarsfjalli og yfir í Svartsengi það bil 8-10 kilometrar eitthvað sem eru svona dæmigerð stærð fyrir svona miðlun og spennu eða vilji. Það er ekki tengsl á milli, þannig að ef það færist vestar þá getum við sagt að já, næst innan tíðar þá mun fara koma kviku innskot á Reykjanes. Það er ekki þannig. Kannski lengur út á Reykjanesinu, sko, en það sem að svona kviku gangar gera, þeir eru nú verið slaka á spennum í jarðskorpunni og kvikugangar eða það er að segja líkur á að gangur myndist alveg við hliðin og svoleiðis gangir eru nú verið minni. Að því að það er búið, sem sé, jarðskorpan er alltaf myndir svona ákveðinni tókspennu og þegar þú slakar á tókspennunni þá hérna eru nú verið ganga misgengin saman sikkur megin við kvikugangin. Og þannig að það verið erfiðara fyrir kviku að koma starf upp strax við hliðina. En þegar eru komin í ákveðinni fjarlæð frá eða svona nógu mikla hliðrun að þá getur kveika aftur bara að komast upp. Þannig að ég raun að vera slaka þessi ganga einskot á hérna, spennu sem samsvarar nokkur hundruð eða jafnvel nokkur þúsund árum af spennusefnum. Og í svona vissri fjarlæð frá sér. Já, í vissri fjarlæð frá sér. Það mætti frekar spáði að fara að kjósa í henglinum heldur en í Faradarsfjalli út af þessum kviku innskoti núna. Já, ég ætla nú ekki að fullur það en þess að setjast niður með útreikningarna fyrir fram. Já, ég var bara reyna að fara nógu langt svona frá þessu svæði. Já, það eru litlar spennubreytingar, það deyja nú fljótt út þessar spennubreytingar, sko, að því að þessi kvikugangur, hann áreinur bara heima í efri hluta jarðskorpunar. Við hefum verið að kannski tala um hversu grunnt næran, en önnur hugsunir einnur spá í hversu djúft næri þessi gangur. Og líklega næran ekkert mjög djúft kannski erum við bara að tala með eitthvað 5 kilometra eða eitthvað svo leis, sem kannski mörgum finnst nógu en þar fyrir neðan sem sé er jarðskorpan það deyg, hitin hækkar alltaf eftir sem fyrir neðan niður hún er það deyg jarðskorpan að það verður erfitt fyrir ganga að myndast þar af því að þar er svæði sem að þessar flekarhefingar hafa ekki náða spenna, það er bara eins og sért með kökudegu eða segjum kannski síróp, kannski ekki alveg rétta samlíkingin en eitthvað sem að raun vera heldur ekki spennunni vel og þá kemst gangurinn ekkert dýpra. Er það eins og hann þarf ekki að brjóta sér leið, verði þetta að segja eitthvað? Já, verður kannski hægt að segja það. Herðu, en Grindavík er á hérna í gósi í Grindavík, það er möguleiki. Þetta er löng, hvað er þetta ekki, 15 kilometra sprunga? Jú, þetta er 15 kilometra langur gangur og... Sjálfum sem getur byrjað hvað sem er að gjósa. Já, hvar sem er yfir þessu gangi. Og uppafi gossi er yfir lengra svæði sem að myndast eða ekki. Svo verða til ykkur í gígar einn eða tveir eða þrýr. Jú, það er svona almenna tilvikið, sko, og oft myndast þessar sprungur og þetta sást vel til dæmis í Kröflaeldum og Heklugu sem líka til dæmis þá opnast nokkra kilometra langar sprungur og svo verður eldvirknin eða framleiðslan fellur niður á einhverja einograði gíga. Ég vil tala við Grindvíkinga og þeir hafa sagt þér svo að við vissum náttúrulega að við værum á þessu svæði og það eru jarðskjálftar sem að fylgja þessu og við reyndum að lifa við það og það getur verið taugastrekkjandi og svo var ég möguleiki að myndi gjósa eitthvað staðar og geti verið hraun flæði, geti ógnað bænum. En það tengum í huga að það geti opnast sko gígur í bænum. Já. Er það svona selektíft mat þeirra á upplýsingum að það sé bara of anstekileg hugsun að hugsa út í eða er það þannig að
að það komi mennum á óvart að möguleiki sé að það opnist bara sprunga inn í bænum. Já, þetta er kannski spurning líka um hvernig fólk setur fram upplýsingunar, þannig að stundum er talað líkur og oft allavega lítur út þannig að það eru meiri líkur að gjósi aftur það sem hefur gosið áður, en svo er jarðsaga náttúrulega alltaf að skrifa yfir sig, þannig að upplýsingarnar sem að við höfum úr jarðsögun yfirborðið þær spanna ekkert búðalega langa tíma. Það spanna kannski með þessum móbergsfjöllum sem eru þarna, móbergsfjöllin eru sem sé í raun voru gamli gígar, það sem að hefur gosið áður og Þorbjörn dæmið þetta og raun voru bara all fjöll sem þú sér þarna á svæðinu. En það sem við sjáum líka er að það eru mjög lítið sem sé gíga sem eru fyrir utan ströndina. Og þannig að allavega á einhverjum svona jarðsögulegum tíma verið stað að hafa verið með sjálfgjæft. En er líkur ekki hlutur í seðli að það sem að landið er að þar hefur gosið, því að ef það hefur gosið út í sjó að þá var líka land þar. Jú, nákvæmlega, en þetta er samt svona ákveðin brún, ef maður hugsa sér bara líkindi á hvar getið gosið, að þá er greinilegt sko að jarðsagan segja manni að það er ólíklegra að gjósi þarna lengri burtu. En þóttum segja þessi ólíklegra þá er það samt ekki útilokað. Og það er nú eitthvað sem án bara alltaf við að það geta komið upp gos á ýmsum stöðum sem segja þessi kviku gangar þær geta verið langir og þurfa ekki endilega að koma upp gos á beint yfir, hvað við segja, miðjum flekaskilinu. En var það því að þú ert að þannig tíman að þið sjáuð, hérna kannski ekkit svo langt og svo gaman að tala við jarðfræðinga, að þeir skutla sér frá því að vera að tala um nokkur hundru ár og nokkur þúsund ár og svo miljón ár og þannig að það sem að við sjáum, það sem við segjum að það sem hefur gosið hinga til, er það kannski furðulega stuttur tími miða við svona tíma, hvað við segja, tímaskyn þessara kerfa. Það sé hæpið að draga álutinu á því að það sem að hefur gosið, það er líklega gosið, það sem er ekki gosið, það er frekar ólíklegt. Að sín okkar er svo stutt að það hafi, að það sé ekki, eða hvað, já, það er alveg nóg fyrir okkur, það sem við sjáum. Það væri náttúrulega alltaf betra að hafa meir upplýsingar, en þetta er bara upplýsingarnar sem við höfum og maður og fólk náttúrulega reynir bara að gera það sem hægt er við þær upplýsingar. Ég held nú að það standist samt alveg sko að ef maður hugsa líkindi þá stendur það samt ennþá ágætlega að það er algengast að gjósi reynu verið inn á hvað að segja miðjum skaganum sko. Það er mest upplýsla gosefna, þannig að til águst tíma held ég að það haldi nú bara nokkuð vel. Þannig að fólk sem er að hlusta á ykkur í jarðfræðingana, að það er líklegast að gera hérna, en svo er náttúrulega ekki þetta útilokað að allra veist að gerist og ekki neitt. Nei, það geta náttúrulega gerst ýmsir atburðir sko, en eins og við segjum þá bara það var líklegast að gjósa aftur það sem við höfum séð ykkur ummerkjum gos. Það var alltaf erfiðara fyrir kvikuna að komast eitthvað annað lengri í burtu. En þá, að því að það er langt sérna að hefur gosið í Grindavík, bara nokkur þúsund ár, en það er mjög stutt síðan að gosið í Vestmannu. Ef að þetta sem þú ert að segja núna að það er líklegast að gjósi aftur það sem hefur gosið áður, þá er Vestmannir ekki kannski klókustaður að búa á. Já, næsta gos sem að var á undan því síðasta ár í Vestmannir varum 5.000 ár og svo það er ekki þegar þetta verið 5.000 ár í næsta. Annum merkileg dagur, það er hérna 60 ára amali Surtsjár gosins, eða þegar Surtsjár gosið náði upp úr sjónum, það reyndar hóst nú sannlega kannski teimtugum fyrr á hafsbotni. En Vestmanneyjar eru sem sé elstöðu kerfi, hluti af, það er elstöðu kerfi, allar eyjarnar eru, reynum voru, getum hugsaðum sem gosop. Og
eldstöð kerfið þar sem að sem sé, flekaskilin og eldvirknin er með tímanum að færa sig lengur og lengra til suðvestus. Þannig að það eru, myndi segja eitthvað líkind á því að það er eftir að svona allan eitthvað svona jarðfræðilegum tíma sem að geti spanna þessna milljón ár. Þá væri hérna, aukin eldvirkni á þessu svæði, tíðar eldgos. Færa sig þá yfir á Eyjafjallajökull heima í Surtsey? Já, einmitt. Og hvaðan? Að þú sér suðvestur, ég reyna að hugsa hvað. Já, þannig hvað? Aðal gosbelti þarna heitir sem sé austur gosbelti og það er svæðið milli Kötlu, getum við sagt, eða Mýrdalsjökuls og Vatnajökuls. Þar eru sem sé mikið framleiðsla gosefna sem að þar eru þessar meginelstöður eins og Bárðabunga og Torfajökull og Katla og Grímsvötn og fleiri þarna sem að mjög mikið af gosefnum hefur komið úr. Þetta belti virðist vera þetta kallað svona framsækið rekbelti þannig að það er að færast lengra og lengra sem sé suðvestus inn í plötuna sko. Og eldvirknin þar reyndar ekki alveg að haldast í hendur við hreyfingarnar eða flekarhreyfingarnar þannig að fleka skilin nú er það skjóra svolítið flókið við gerum svolítið greinamun stundum á milli eldvirkni og flekarhreyfinga en þau en ef þetta sent hittir saman heitir bletturinn og flekarhreyfingar þá gerist eitthvað líklar eitthvað gerist eitthvað? Já, það er yfir höfuð svona kannski meiri framleiðsla og gosefnum en og yfirleitt helstan svona nokkurnuðin í hendur að eldvirkni sé mest að sem að gliðnun mest en svo erum við til dæmis með eldvirkni á Snæfellsnesinu sem að eru fjöl þó nokkuð á gosum eftir ísöld síðustu 10.000 árin og þar hafa samt ekki verið flekarhefingar í miljónir ára. Þannig að það getur og alveg eins geta verið sem sé byrjaðurinn úr eldvirkni áður en að flekarhefingarna ná eins langt og vestmannianar eru. Og svo getur alltaf verið flekarhefingar á þess að þetta einn eldgos eins og já, eins og Suðurlandsbrotabeltinu. En ertu þá að segja að í þessu tíma skýni ykkar jarðfræðinga, þar sem getur skullað ykkur í að tala miljón ára alltinu, að þá er eiginlega, má reikna með meiri virkni svona frá Eyjafjallajökli út í Surtsey? Já, það eru, ekki segja sig ákveðin líkindi á því. maður alltaf veit ekki en þú ert ekki að vera, ég erum ekki að tala þannig að ég fara að rýma Vestmannaeyjar á morgun. Nei, alls ekki, það er bara en má ég samt spyrja þessu, af því að nú er það sem að mér finnst vera sem leikmanni, sem er að fylgjast með hérna fréttum núna undir þarna daga og sömuleiti með hérna Reykjanes eldunum, að það eru miklu meiri mælingar og þið sjáuð dýbra ofan í og þið getið fylgst meira með. Þegar að Vestmannaeyjar gosi var, að þá voru eiginlega engin aðdragandi að því að það er ekki mælalugur. Það voru, mættu merkja það á tveimumælum, að vantaði þriðjamælin og þá hefði menn mögulega getað sent frá sér varúð með einhverjum klukktíma aðdraganda. En það bara, hann var bilaður þessi þriði. Þannig það fannst ekki. Og sumleiti var þetta, eins og ég hef heilt söguna, þá var þetta eiginlega svona einstaklingsframtak ykkur að manna sem að sáu bara eitthvað og fór að kanna eitthvað. En það var engin svona vöktun. Nú eru bara hermanna og endalusta mælu sem er að fylgjast með. Þannig að við sjáum þetta allt öðruvísi. Þannig að skynjum okkar á náttúrinni núna og ég held að það sé verði þessi Grindavíku viðburður eigi eftir að breyta sko skynjum þjóðarsálarinnar á sambúðinni við landið út af þessu. Ef við förum aftur til 73, ef við hefðum öll tækin sem að við höfum í dag og ég myndi spyrja því, hérna, ættu við að reisa byggðin aftur í Vestmannaeyjum? Hverju myndi þú svona? Hvort ættum að reisa byggðin aftur eftir gosið 1973? Það er bara ákveðin áhætta sem að fólk tekur, sko, en það er náttúrulega rétt að í sambúð með þessum náttúröflum sem eru hérna, hvort sem það er eldgos, jarðskjálftar, snjóflóð eða bara veður ofsi til dæmis, að þá er öflu vöktu náttúrulega líkillinn að því að geta búið viðsólis aðstæðir. Og ég held að vöktunar kerfin sem eru gangi hérna, jarðskjálftamæli kerfin og sérstaklega þessum atburði og þessir GPS-mælar eða landreksmælar
sem eru í gangi við að hafi bara virkilega sanna notagildi sitt. Og ef við hefðum haft álíka mælitæki 1973 í Vestmanneyjum og í kringu Vestmanneyjar, þá finnst mér mjög líklegt að það hafi verið mikið meiri fyrirvari og hægt að rýma bæin fyrr. Já. Og það gildir já, því að í raunveru voru núna fyrir þessa atburði hérna sem eru núna gangi í Grindavík, þá voru allir í raun voru í starthólunum að bíða eftir að svona kvikugangur fara myndast og þess vegna var ekki búið að rýma bæinn, við vissum að hafa landreis hérna undir Þorbinni eða fymta en það voru engin merki, allavega engin skýr merki að gangur væri byrjaður að myndast og svo byrjar hann bara að myndast hérna á föstudaginn og í kjölfærið því er bærin rýmdur En það gerist þér enda svo rosalega hratt að því að fólki sem var inn í bænum að það fann þetta raunverulega nokkur klukkustum áður en að kemum tilkynningunum að rýma. Þannig að gangurinn virðist það að myndast ógnarratt. Hann myndast alveg ósalega hratt og mikið hraðar heldur en að við höfum séð og það kom mér persónulega bara mjög óvart hvað þetta gerðist hratt og maður stundum leifir sér þann lúksus að hugsa að það sem að maður sá seinast að það gerist eitthvað svipa næst það er oftir það eitthvað sem að virkar ágætlega fyrir fólk en þessi gangur, hann var bara margfalt hraða sem að myndaðist heldur en gangandi til dæmis við Faradalsfjall, þar var fyrsti gangurinn þrjár vikur að myndast á hann kvikanaði til Yfirborðs og það bil viku 2022 og eitthvað réttaðisminni það núna 2023 þannig að þetta gerist mjög rætt og kannski og við erum svona verið að spá í hverju það er og hugsalegar munurinn sá til dæmis að þarna hafi verið ákveð magna kveiku sem hafi bara verið til staðar undir svartsengi þá undir sem að þið hafið ekki séð þá eða ekki náða að mæla já sko það sem að þessir mæla er þá er einu verið yfirleitt breytingar í landhæð eða breytingar í aflögun og þannig er það bara yfir það tímabil sem við höfum mælingar fyrir landmælingar þessi tægi eins og verðum við núna hófust kannski við getum satt 1990 eitthvað og af því að það er jarðhita virkjun þarna í Svartsengi þá er til hæðarmælingar þarna sem ná aftur til 1978 eða 75 eitthvað svo leis og það er sína engin merki neitt landris á svæðinu alveg þarna fram til janúar 2020. Getur þá verið gamalt kvikuhólf sem þið vitið ekki af þannig að það kom áður en að þið byrjuðu að kíkja. Já, þarna getur verið eitthvað eldra kvikuhólf sem kvika bara situr og býður eftir að komast upp. En hafið engin tæki til þess að aðtúa það, senda eitthvað svona einhver Jú, það eru reyndar merkin yfir og aðtúa hvað jörðin svarar. Það hefur sem sé verið notaðar jarðskjálftamælingar til þess að reyna að finna slík kvikuhólf en það er bara ekki svo einfalt að fer eftir eðli og stærð hlutana sko, þannig að þessar aðferir þar er hent ekki vel til þess að sjá tiltölulega litla strúktúra, það er frekar til þess að sjá stóra strúktúra, en undir Svartsengi og því svæði höfðu slíkar mælingar og greinar sem eru gefnar út fyrir mörgum árum, 10 árum með eitthvað síðan að þarna var það sem við köllum þetta lág hraða svæði sem þýðir að jarðskjálftabylgjur berast tiltölulega hægt í gegnum svæðið þarna undir á dýpi sem er þarna kannski svolítið fyrir neðan það sem að kvika var að safnast saman í þessum rislótum. Þannig að það kannski svona eitthvað eftir að túlkuna að þá hafi þessir strúktur sem voru að koma þarna inn, að þeir hafi kannski verið innskot svona í toppin á þessum kviku hólfi í einhverjum skilningi, en það kannski ekki beina vísbendingar að við getum hugsað með þessi kvikuhól sem eitthvað að reisa stóra geima af kviku. Þetta getur líka verið kvika sem er hálf storkin.
Þannig að já, það er bara áskorun að sjá hvað er hún í jörðinni. Það lítur að vera, sko, föstudagur í síðasti, lítur að vera, hérna, menn hljóta klóra sér aðeins í kollinum yfir honum, því að fyrir hann, að þá eru svona skilabóðin sem eru send, að við munum fá, hérna, tíma til að rýma bæinn ef það byrjar að myndast kvikuhólf. Það er reynslan okkar hinga til, þannig að mesta líkur að fara að gjósa þarna einhver staðar fyrir ofan eins og sagan var þá eða sem var sagt og þannig að það er engin ástæð til þess að rýma bæin, það getur verið ógn af einhverju rauni eða einhverjum jarðskjaldum öðru slíku sem við getum bara tekið á og ef það verður hætta sem er alltaf möguleiki að það hérna, fari kviku innskot undir bæin að þá munum við fá góðan fyrirvar á því þannig að við erum nóga tíma til þess að þess vegna get ég sofið örugur í Grindavík eins og Víðir sagði hérna, sem var svar við Þorvaldi sem hann sagði að sem hann sá hvað gæti verst gerst að hann var ekki rólegur að sofa í Grindavík. Svo gerist eitthvað sem að bendi til þess að forsetunar sem að lágu sem voru hérna skynsamlega niðurstaða sem að Víðir var að endurvarpa að allt hinn eru þær bara farnar og það breyti náttúrulega hvernig metin hætta á öðrum tímum þannig að viðbröðin eða reynslan af síðallið föstudegi hefði verið fyrir viku þekkt, þá hefði kannski Víðir sagt eitthvað allt annað á föstudegi. Já, við erum að klála alltaf að læra þessum atburðum. Það er engin spurning, sko. Og kannski var í ekkur skilningi heppni að það bara kom ekki upp kvika? Já, bara munaði bara engu ef ég má nota þarna þess að þið eru með öll miljón árin ykkar og þess að metra, þá má ég að segja bara að það hefði munaði engu ef við komið kosana. Já. Það er ekkert sem að þú getur sagt að það hefði stoppað það eða... Já, við vitum sjálfsir ekki alveg upp á hvaða dýpi kvikan fór og það er ofta erfitt fyrir hann að komast kannski þess að síðustu nokkur hundur metra eða síðasta kilometran, þá þarf oft eitthvað auka tilverist vera, sko. Ég held að sé alveg rétt, sko. Ég held að við höfum ekki átt vona því að mynda þess svona rætt þessi gangur. Ég held að sé alveg ljóst og það var í sjálf sér ekki reynslan hjá okkur. Sem kvikulöpin sem voru til dæmis í Kröflu voru gátu verið tiltölulega hröð líka. En ég held að ég fari rétt með að það hafi ekkert verið í líkingu við þetta, sko. En ég sjálfur sér, man ekki hvernig tölunar eru nákvæmlega fyrir það, sko. En nú þurfa allir að hlaupa til og reyna átt að sjá því hvað var það sem að var til þess að þetta kvikuhlaup var svona rætt til þess að geta lesið merkin um það ef að slíkt gerist í framtíðinni, ekki? Jú, það er bara í gangi, bara heilmikla rannsóknir að reyna að skilja þessa atburði frekar og skilja hvað þessar hreyfingar þýða og þetta er náttúrulega atburði sem eru, þetta er svona í bland, getum við sagt, þetta er samspil bæði kvikuhreyfinga og líka svona brotarhreyfinga og það er svo sem þekkt að kvika á auðvildara með að leita sér leið upp um fyrir ekki að broti í jarðskorpunni. En aftur á móti er jarðskorpun náttúrulega bara víða brotin, þannig að kannski erfitt að segja til endilega hvorum staðnum eða hvar það væri sem var líklegast að kemja upp kvika, sko, og meðan að var í gangi þetta landrýs þarna sem var með miðjana undir Þorbirni að þá var eitt af því sem var verið að velta upp, jæja, ef það kemur upp gos, hvar er líklegast að koma upp og það þarf ekki endilega að vera undir eða yfir miðjalandrýsinu, heldur getur að líka verið til hliðana og ég held að það er nú verið alveg skýr sín allra sem voru að horfa á gagnin að það er nú allt svæði sem að var skjálftavirna sem inni hélt þetta svæði það sem að er þessi svokalla sundnúka gígaröð það sem að innskotið virist byrja að það var einn af þessu stöðum sem voru mögulegur en svo er annað sem kemur að þessum hraðarhefingunum ég held að það hafi bara komið öllum á óvart að þetta gerist rætt og þannig er það bara
Og þá við bara... vitum mikið, þá vitum við, það er ógnar margt sem við vitum ekki. Já, já, stundum gerast. Hvernig ekki að skýra? Já, já, það er alveg rétt, það er margt sem gerist mjög fljótt stundum. Mm. Já, já. Þið hafið svolítið verið þessari stöðu í jarðfræðikandi, það verið að reyna að hrist ykkur að gefa ykkur skýrsvör sem eru kannski ekki í bóði. Já, já, svo tekur líka alltaf tíma bara að það er ákveðn töf í úrvinnslu gagna, bara eðli gagnana, það er kannski verið að vinna með gervitunglamyndir, þær eru teknar og það tekur einfallega bara stóra myndir, það tekur tíma að greina þær, vinna þær og svona og stundum bara afhenda þær. Þannig að það var fannst að skrítið í fréttunum að vera að segja að það væri von á því að yrði hægt að greina gerðu tunglamyndir sem voru teknar í næstu bara í gær, það var eitthvað fyrir mörgum klukkutímum. Já, sem það bara væri von og þá væri hægt að gefa út stöðumynd og þá fannst manni að byrja það er eitthvað skrítið því að þetta eru 6 tíma gamal stöðumynd. Já, já. En það er þannig með gerðu tunglin þau taka sem sé myndir og svo eru kannski móttökustöðar fyrir gögnin ekki allstaðar á jörðinni, þannig að þótt að gervitunglið sem búið að taka myndinar þá þarf að senda þær ákveðna móttökustöðvar og svo er þær fór unnar og í þessum miðstöðum og það geta verið tafir þar eða bara fólk er ekki að nota þetta beinlínis í vöktun og fleira og svo tekur bara 12 tíma, bara tíma að vinna úr þessum gögnum. Mm. Og stæðs og reyti eru því að skoða sakfræði, það sem hefur gerst. Já, já, og sama er í sjálfu sér með þar mælingar, við erum með GPS-mæla hana líka og það er ákveðin taftími á niðurstöðum úr þeim líka og svona fræðilega síðar er svona akademist, það er svona áhugavert að það er að segja því nær rauntímanum sem við viljum vera og því meiri tíma upplust sem við viljum hafa, því meiri óvissa er í raun og verið mæligögnum. Þannig að ef við erum að horfa á færslur yfir síðasta sólarhring, það er að segja, getum sagt færslu frá því í gær og þar til í fyrra dag, þá getum við sagt það mjög nákvæmlega, bara með millimetra nákvæmni. En ef við erum að skoða færslur frá síðasta klukkutíma til þar síðasta klukkutíma, þá erum við kannski komið með óvissu upp á nokkra sentimetra. Þetta er bara svona eðli gagnana og gerir vöktunina í sjálfu sér erfiða mörgu leiti. Og flóknar og erfitt fyrir sko innan svo kvöldu viðbræðsaðil almannavarnir að meta það hvernig á að hvernig á að senda út neyðarhlutið. Getur verið flókið? Já, þetta getur verið flókið. Og ákvæða rýma heilan bæ er náttúrulega stór ákvörðun og margt sem fylgir því. Já. Ekki kannski minnst á ég var í svona nefnd sem að var í svipari stöðu sem sé vísindaráð sem gefur rammanavörnum ráðleggingar í Afríku. Já. Og þar var sem sé eldfjöld sem heiti Nýjara Kongó sem að gaus 2021, það var svolítið önnur atburðarás heldur en við erum að horfa núna þar sem sé var hrauntjörn eða kvikutjörn bara opin yfirborði, hátt upp í fjalli og hún rofnar og kemur smá eldgos út úr hliðinni og raun vera heldur svo kvika áfram að ferðast ón í jörðinni, það er svo kvikan renni ón í gang í staðan fyrir upp í gang og hérna og þessi gangur heldur áfram undir borg þarna sem heitir Góma og þarna búa 2 milljónir manns og gangur fór bara beint undir bara miðja borgina og hérna og þar var öll borgi rýmt 2 milljónir mann sem... Á þess að kvikan kemur upp á yfirborð. Á þess að kvikan kemur upp á yfirborð. Hún rannsast inn í... Já, og var líklega á svona 400-500 metra dýpi, eitthvað svo leis, undir bænum og mynduðist sprungur yfirborði og alls konar svona ekkert ósepa kannski og er í hérna í Grindavík en að allt er skala. Og eitt af því sem getur verið mjög vandarsamt líka er að ákveða hvenar er hættan liðin, hvenar er örugt að hleypa fólki heim, hvar á að skilgreina öryggisvæði, hvernig á að tilhaga vöktunni og hvað á að nota til þess. Og voru þið að reyna að meta það? Já, það var sem sé verið að reyna að meta þetta allt saman og var í raun og verið flóknasti hlutin að reyna ákvara hvenar væri örugt að hleypa fólki heim, sko. Og hvað það fór, 2 milljónir sem byggu þarna og sem að fóru þá á vergang eða flotta. Já, já, það er náttúrulega kannski aðeins heppilega við. Hver er staðan núna í borginni? Já,
það sem sé bara, þetta var sem sé 2021 og það bara urði náttúrulega skemmtur húsumatna og þarna hafa runni hraun inn í borgina áður sko, þetta borg sem stendur þarna utinn í stóru eldfjalli og ég veit ekki betur en fólk sé bara komið aftur inn í borgina og bara lifa sínu lífi þar en náttúrulega mikilvægt á svona stöðum að vera með öfluga vöktun. Já. Og ég vonum það að Grindvíkingar komið sem fyrst aftur heim til sín og fáið að endurvekja samfélagi sitt sem að þeim finnst núna þegar maður tala við þá að það er það sem er mikilvægt að það er samfélagið sem er náttúrulega í ykkur upplust núna. Við erum dreifðir bara út tvist og bast og mikil þrá hjá þeim að komast aftur heim og endur þessu samfélagið sitt. Já, það er örugglega erfitt að vera í þeirra aðstöðu að vera á vergangi og hérna vita að það getur verið þó nokkuð tími þangað til að það er örugglega að koma heim. Og veit ekki hvað er langur, veit ekki hvað það verði gósa þarna, veit ekki hverjar verða sko afleiðingarnar af þessu Sigdal, hvort hann haldi áfram að síga. Það er... Já, Sigdal er sennilega sko meðan að það er sem sé kvika streyma inn í gangin þá heldur Sigdalun áfram að myndast. En svo væntalega þegar að hætta þessar hreyfingar þegar hættir eru verið þensla í gangin eða skömmu eftir það. Já, og meðan annars ef það verður gos þá hættir hann að spennast út. Já, einmitt. Þessar sprungur sem liggi gegnum bæinn, samt sko þær sumt að þeim hafðu voru sprungur sem hefðu sem sínt hnikast til áður og eitthvað af þessum sprungum hefðu verið kortlaðar áður, sko. Þannig að og en ég held að hafa eins og sem engan óa fyrir því að það myndast svona stór sigdalur hennar, sko. Hérðu. Halldór Geirsson, kæra þakki fyrir að koma hingað og fræða okkur mynda. Nú er hérna, nú eru jarðhræringarnar eru samfélagsmál sem aldrei fyrir. Já. Hérðu, kæra þakki. Takk. Og við ætlum að halda áfram að reyna að skilja heiminn sem við lögum í hérna við rauðaborðið og skiptum yfir í næsta kafla. Hvernig getum við réttlætt að helmingur eblingakvenna býr við slæma andlega heilsu? Ebling stéttarfélag. Barótta fyrir betra lífið.